Haqiqatul idi, panèka hakèkatta tellasan. Apa ongghuna tellasan, yâ? Hiya ziyadatun fit ta'ati. Hiya dhinèng hakèkatta tellasan, ziyadatun panèka nambâi, fit ta'ati è dhâlem pan-bârâmpan kalakowan bhâghus. Ta'at kalakowan bhâghus. Nambâi bhâghus, kapan la tellasan. Wa tarkun lil mungkarat, bân adhingghâl dâ' parkara mungkar. Artèna dâ' parkara sè èlang-lang, parkara maksiat. Wal qurbu min rabbil bariyati, bân semma', masemma', semma' min rabbil bariyat, dâri Pangèran sè adhâddhiyâghi alam. Artèna pas palebbi semma' ka Allah. Mon bân-sabbhânna lo'-toman berjemaah, pas mon tepasa'an berjemaah, sampè' tellasan pas angghuy. Lah, jâ nyamana nambâi. Bânnè kapan tellasan pas ambu berjemaah, bânnè. Kapan tellasan pas angghuy terros berjemaah. Wa takhalluqu bi akhlaqi khatamin nubuwati. Wa takhalluq bân ngangghuy akhlak. Artèna nindhâ akhlak, bi akhlaqin nabi, bi akhlaqi khatamin nubuwat, dâ' akhlakka dhi-budhina otabâ totogghâ para nabbhi. Khotam, penutup, dhi-budhi, bungkasan, nindhâ akhlakka Kanjeng Nabi. Yâ, jâ palèng tidak, nindhâ akhlakka Kanjeng Nabi, bâtemmo bi' kanca ngolok salam. Wa laisatil idu liman labisal jadid. Bân tadâ' padâ patellasan, liman dâ' ka orèng, labisa sè ngangghuy pasèra man, al-jadid, dâ' angghuy anyar. Nah, tellasan jârèya bânnè kèng nyar-nganyarè angghuy. Sè anyar angghuy kabbhi. Molaè dâri kodhungnga cèthak sampè' ka langghâna soko anyar kabbhi mon tellasan. Mon ta' anyar, orèng sè andi' lakè, kamoso lakèna. Mara tellasan rèya. Itu anyar kabbhi. Ta' sandal la peddhung rèya, kodhung la peddhung rèya. Ghighir. Padâ bi' kamma embu'. Ngoca', "Ma', Pa', tellasan, Pa'." "Apa, Cong?" "Kodhu anyar kabbhi, Pa', dica-koca bhâreng rè, Pa'." "Sarongnga, Cong?" "Laju kèya, lagi lamiri." Lo' lamiri, lo' abhâjâng tellasan. Oh. Ènthong, yâ. Bânnè urusan anyar angghuy. Mon bâdâ yâ sè anyar, sè bhâghus. Ghellâ' kan la karè soro. Lubsu aghlal siyab, sè palèng larang. Lo' larang yâ sè anyar. Wa innamal idu liman ta'atuhu tazid. Dâlem hakikat, jâ hakikat. Innama bân angèng ongghuna al-idu dhinèng tellasan, sè ongghuna tellasan, liman ta'atuhu panèka èkaandi' orèng, ta'atuhu dhinèng ta'adda man. Tegghessa kalakowan bhâghussa man, tazidu panèka atamba. Dhâddhi, mon angghuy anyar tok, yâ kèng karo ollè kasonnadhân ngangghuy anyar. Nah. Mon ta'at, ollè kabbhi. Sala angghuy anyar, pas tamba bhâghus kalakowanna. Wa laisal idu liman tajammala bil malbusi wal markub. Wa laisa bân tadâ' ponapa tellasan, liman dâ' ka orèng tajammala, sè theng-maghântheng. Tajammal, theng-maghântheng. Bil malbusi, kalabân angghuy. Yâ, sè biyasa jiyâ la. Tèna sè nyata, mon tellasan, adâ' orèng saghâng-bhughângnga na'-kana' lo' kèra, para' tellasan. La, Ma', jhâ' tèka mellèyaghi kalambhi, jhâ' mellèyaghi koca' anyar, lo' osa sarong anyar, mellèyaghi mercon bhâi. Adâ'. La mastè mènta koca' anyar. Tang koca la peddhâng rèya, Ma', para' tellasan, Ma'. Rèng tèmor marè mellè, Ma'. Wal markub bân tompa'an. La osa lèn-salèn, la bârâna bit ngajhi la ghuyang-ghuy bit, ya. Oke, mènta salèn. Ya arè bit la abit, ya, para' tellasan. Nangkèn mellèaghi Vario. Nangkèn mellèaghi Nmax. La osa. Bânnè markub bi' malbus sè èsoro paghântheng. Iyâ, mon bâdâ paghântheng, mon lo' ghir-ghighir. Bâdâ, lakar pèssè èbhuru. Mellè anyar kè, iyâ. Bârâmma? Tao, jhâ' emma' sè mellè, jhâ'. Emma' èbhâ' pèssèna, sè tadâ' emma' lang bapa' kabbhi. Bapa', papa. Bapa', papa. Mami. Adâ, lemma mami la, Cong. Bâdâ sabâ. Mami bâdâ sabâ. Dhâddhi malbus, angghuy, pokong la sè bhâghus. Wa innamal idu liman ghufirat lahu dzunub. Ajâ masalah hakikat, akantha hakikat. Parkara sè nyata ngajhiyâ la kala kadhung. Nyamana ammatil balwa. La kadhung kapra kacobâ bi' lebur angghuy anyar, montor anyar, kabbhi anyar. Wa innamal id, mon hakèkaddhâ id, liman ghufirat, panèka èkaandi' orèng, ghufirat sè èsapora, lahu dâ' man adz-dzunubu, ponapa sadhâjâna dhusa. Sè hakèkaddhâ tellasan ya orèng sè ollè saporana dhusa. Karana sè èkalako karo urusan to'at ibadah malolo. Qala rajulun. Adhâbu pasèra orèng lakè' li Sayyidina Ali ibn Abi Thalib, dâ' ka ghustè kaulâ sadhâjâ sahabat Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah wa radiya anhu, bân moghâ-moghâ ridho Allah anhu dâ' Abi Thalib, dâ' Ali bin Abi Thalib. Indama ra'ahu ya'kulu khubzan bila idamin. Nalèkana nèngalè rajul hu dâ' Ali. Indama ra'ahu, mana jema Sayyida nyamana. Indama ra'ahu, nalèkana nèngalè rajul hu dâ' Ali. Dâ' remma, ya'kulu khubzan, adhâ'âr Ali khubzan dâ' roti. Adhâ'âr roti bila idamin. Adâ' palappana, èdhâ'âr bâriyâ. Bila idam, adâ' palappana. Karena sè biyasa orèng dhâ'âr roti ajâ ngangghuy idam, ngangghuy udum, ngangghuy palappa, jhuko', biyasa. Pas Sayyidina Ali adhâ'âr bâriyâ, dhâ'âr rotina bâriyâ. Tanya'aghi bi' orèng lakè', "Ya Amiral Mukminin, pamimpinna orèng mukmin sadhâjâ, Sayyidina Ali, hadza yaumu id, panèka arè tellasan, wa anta ta'kulu hadzal khubza, bân panjhennengngan adhâ'âr panjhennengngan dâ' panèka roti." Karebbhâ koca'na rajul jâ, panjhennengngan panèka pamimpin orèng mukmin. Nèka tellasan, lo' patot panjhennengngan adhâ'âr roti tonggul sèttong nèka. Roti. Roti, rotina orèng Arab jâ bungkol padhung lengngen. Roti, roti. Dhâ'âr sèttong, akadhi tonggul jâ neng sèttong. Dhâ'âr. Ca'na rajul jâ lo' patot panjhennengngan nèka tellasan. Panjhennengngan makè dhâ'âr roti bâriyâ, lo' osa bu-bumbu. Artèna adâ' jhuko', adâ' napa. Faqala karramallahu wajhah, maka adhâbu pasèra Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, moghâ-moghâ molja'aghi pasèra, sè ampon amolja'aghi pasèra Allah, wajhahu dâ' salèrana Ali bin Abi Thalib. Hadzal yaumu lana idun. Hadzal yaum, arè panèka, arè panèka mangkèn nè, kaulâ ngakan roti lo' èpalappaè. Lana, Panèka èkaandi' kaulâ idun tellasan. Ca'na Sayyidina Ali, "Arèya sè nyama tellasan ka sèngko'. Ngakan roti dâ' iyâ rè nyama tang tellasan jâ la nga' jâ. Wa ghadan lana idun, bân ghadan bân ghu'-aghu'." Karebbhâ sowarghâ. "Wa ghadan bân ghu'-aghu' lana èkaandi' kaulâ idun dhinèng tellasan." La sè teppa' tellas ghu'-aghu' karebbhâ. Tellasan kaulâ mangkèn ghi' nga' nèka. Adhâ'âr roti bâriyâ, la osa ko'-jhuko'. Nah, setelah salongghu, ghu'-aghu'. "Wa kulla yaumin la na'sillaha ta'ala fihi lana idun." Bân sabbhân arè, la na'si, ta' dhârâka kaulâ dâ' Allah Ta'ala, fihi dâlem yaum, lana panèka èkaandi' kaulâ sadhâjâ idun dhinèng tellasan. Dhâddhi mon orèng ca'na Sayyidina Ali jâ mon bhân arèna orèng jâ lo' alako ma'siyat, lo' jâ ghu'-aghu' tellasan è sowarghâ. Tellasan è sowarghâ. Jâ nyamana conto ngajhârin. Ngajhârin. Engko' ca'na èlmo neng pangajhârân, jâ nyamana koca'aghi èlmo tasawuf. Tasawuf, bâh. Yâ, mon lo' tasawuf, la lo' kèra ngakan nasè' padâ ghângenna. Padâ cabbhina, adâ' apana. Jâ, Sayyidina Ali nyontowèn, la osa nga-bhunga dhâ'âr è dhunnya, poko'en la cokop, la dhâ'âr sehat. Sè adhâ'âr sè samporna ghu'-aghu' neng sowarghâ. Wa khitaman, bân khitaman, di-budina bungkasan. Khitam, penutup. Penutupan dari keterangan kitab Fadhailus Shiyam. An Abi Sa'd bin Aus Al-Ansori. Ècarèta'aghi hadis dari Abi Sa'ad bin Aus Al-Ansori. An abihi, dari bapa'na Abi Sa'id radhiyallahu anhu, qala, dhâbu pasèra Abi Sa'id. Qala Rasulullah, dhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana yaumul fitri," nalèkana bâdâ ponapa arè tellasan, ca' Madhurâna, mon la dâpa' bâkto arè tellasan, waqafatil malaikatu, maka neng-enneng pasèra malaèkat, jheng-manjheng malaèkat, ala abwabit turuq, è bâng-labângnga jhâlân. Artèna bâng-labângnga jhâlân kowa kabidhâ jhâlân sè èlebâdhi orèng entar ka masjid. Dhâddhi mon masjid è dâjâ, la jâ mangkat ka dâjâ, jâ nyamana malaèkat jâ sè èlebâdhi nyamana abwabit turuq. Kennengnga manjheng è dissa malaèkat. Fanadau, maka ngolok malaèkat. Èolok, "Ughdu, ya ma'syaral muslimin, ila rabbikum karim." "Ughdu, torè mangkat kabbhi sampèyan." Palagghu, ughdu, palagghu. Mangkat ghu-lagghu sampèyan sadhâjâ. Ma'syaral muslimin, sadhâjâ orèng Islam. Mangkat dâmma rombongan ila rabbin karim, dâ' Pangèran sè maha lambâ'. Dhâddhi, ayo entar ka Pangèran sè lambâ', ca'na malaèkat. Yamunnu bil khair, summa yusibu alaihil jazil. Aparèng Rabbun Karim bil khairi dâ' ka bhâghus. Summa yusibu, maka karè aghânjhâr, aberri' ghânjhârân pasèra Rabbun Karim, alaihi dâ' ka ma'syarul muslimin al-jazil sè rajâ. Èghânjhâr, ghânjhârânna rajâ. Laqad umirtum, ongghuwân èparènta sampèyan. Sampèyan ma'syarul muslimin èparènta bi qiyamil laili, kalabân jâgâ malem, tegghessa asholat malem. Faqumtum, maka jâgâ sampèyan sadhâjâ. Umirtum bi siyamin nahar, èparènta sampèyan apasa sèyang. Mon sèyang èsoro apasa, fasumtum, maka apasa sampèyan sadhâjâ. Wa atha'tum rabbakum, bân atoro' sampèyan sadhâjâ, rabbakum, dâ' Pangèranna sampèyan sadhâjâ. Dhâddhi malem jâgâ, abhâjâng berjemaah fardhu, bhâjâng tarawih, sèyang apasa, atoro' dâ' sakabbhiyânna parèntana Allah, faqbidu jawaizakum. Faqbidu, maka narèma'a sampèyan sadhâjâ, jawaizakum, dâ' kabâlissa sampèyan sadhâjâ. Pas tarèma bâlissan dâri Allah. Narèma'a sampèyan sadhâjâ, jawaizakum, dâ'. Fa idza shallu nada munadin. Maka nalèkana ampon asolat, lastarè asolat pasèra ma'syarul muslimin, marè bhâjâng tellasan karebbhâ, nada munadin. Maka ngolok munadin pasèra malaèkat sè tokang ngolok. Artèna malaèkat sè ètugas kaangghuy ngolok dâ' ka orèng-orèng sè abhâjâng tellasan. Ala, ala, torè kènga'è. Otabâ ila, torè ongghuwân. Inna rabbakum, saongghuna Pangèranna sampèyan, qad ghafara lakum, ampon nyapora pasèra rabbukum, lakum, dâ' sampèyan sadhâjâ. Ongghuwân, Pangèran sampèyan ampon nyapora, koca'na malaèkat. Farji'u rasyidina ila rihalikum. Farji'u, maka abâliyâ sampèyan sadhâjâ. Artèna molè dâri masjid, dâri tempat berjemaah. Rasyidina, halè padâ, apa nyamana, noduwaghi, ila rihalikum, dâ' ka tompana sampèyan sadhâjâ. Fahuwa yaumul jaizati, fahuwa, maka dhinèng ka'dhissa' yaumul id, arè tellasan, yaumul jaizati panèka arè jaizah, arè ollè bâlissan. Wa yusamma dzalikal yaumu fis sama'i yaumal jaizah. Bân ènyamaè dzalikal yaum, ponapa arè ka'dhissa', ka'dhissa' arè tellasan. Ènyamaè fis sama'i, è langngè'. Bi' malaèkat è langngè' ènyamaè yaumul jaizah. Ènyamaè yaumul jaizah. Arèna bâlissan. Arèna orèng-orèng sè abhâjâng tellasan, sè apasa Ramadan, sè abhâjâng berjemaah malem tellasan bi' tarawih. Nah, dhâddhi èbâlis kabbhi, bâlis èbâghi kabbhi bi' Allah Ta'ala. Nah, bâlis saja, ya, mon orèng bânnya' dusana, ya, ghi' èpangorpèng dusana. Mon orèng sè amalla bhâghus sèttong, ya, bhâghus sèttong. Adâ' sè èpen-sempen. Qala Al-Hafidz Al-Mundhiri, adhâbu pasèra Al-Hafidz, kèyaè sè hafal hadis, Al-Mundhiri, rawahu Thabrani, nyarèta'aghi dâ' hadis pasèra Imam Thabrani. Fil Kabir, è dâlem kètab Al-Kabir. Walhamdulillahi rabbil alamin, bân sadhâjâna pojhi panèka kaagungnga Allah Rabbil alamin sè adhâddhiyâghi sadhâjâna alam. Hamdan, kalabân mojhi, yuwafi, sè nyokobhin ponapa pojhi, ni'amahu, dâ' nè'matta Allah. Wa yukafi'u mazidahu, bân abhândhingin ponapa pojhi, mazidahu, dâ' tambâna nè'mat. Wa sallillahu, bân moghâ-moghâ aparènga rahmat pasèra Allah, ala sayyidina, dâ' ghustè kaulâ sadhâjâ Kanjeng Nabi Muhammad, wa ala alihi, bân dâ' sadhâjâ kalowarghana Nabi Muhammad, wa sahbihi ajma'in, bân dâ' sadhâjâ sahabatta Kanjeng Nabi Muhammad ajma'ina sadhâjâ. As'alullaha, nyo'on kaulâ dâ' Allah, ay yaj'alahu khalisan lahu, moghâ-moghâ adhâddhiyâghi Allah dâ' ka, apa ghellâ' roh, adhâddhiyâghi Allah Ta'ala hu dâ' ka'dhissa'. Hamdun khalisan lahu, dâ' sè mornè karana Allah. Wa an yanzura ilaina, bân moghâ-moghâ nèngalè Allah, ilaina, dâ' kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ètengalè Allah neng awwâl malem Ramadan bhâkal salamet, ta' èsèksa saomorra, saabiddhâ. Wa walidina, bân sadhâjâ emma' embu' kaulâ sadhâjâ. Wa ahlina, bân moghâ nèngalè ahlina dâ' la-bhâlâ kaulâ sadhâjâ. Wa ahbabina, bân moghâ nèngalè Allah ahbabina dâ' sadhâjâ orèng sè èkanèserrè kaulâ, ajma'in, sadhâjâ. Sadhâjâna. اللهم انفعنا بما رزقتنا وعلمنا علما نافعا مباركا واجعلنا من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الضير واغفر لنا ذنوبنا مغفرة من عندك وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله. الحمد لله. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. آمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا